Cześć, witam wszystkich miłośników fotografii. Dzisiaj będzie film o aparacie Cosina CT1A. Sama firma Cosina powstała w sumie dosyć późno, bo dopiero w 1959 roku została założona. Zresztą ona nazywała się Cosina, tylko nazywała się Nikko i zajmowała się produkcją czy szlifowaniem szkieł optycznych. Natomiast firma się rozwijała dynamicznie, bo już w 1966 roku postanowili wydać swój własny aparat fotograficzny. Na początek kompakt, na początek na kasecie typu 126. Osobiście nie przepadam na tą kasetą, ale taką wybrali. Nazywał się Cosina Instamatic. I wtedy po raz pierwszy została użyta nazwa Cosina. Rok później, znaczy nawet nie wiem, jak on się sprzedawał. Ciężko jest o nim coś spotkać, informacje. Natomiast rok później została wyprodukowana pierwsza lustrzanka firmy Nikko, która też nazywała się Cosina. Akurat o niej to już można dużo się dowiedzieć. Była to Cosina Hi-Lite, bardzo solidny, porządny. To jest trochę późniejszy model. Z paskiem, ponieważ wczoraj robiłem nią zdjęcia. Lubię robić tymi Cosinami zdjęcia. Jedna z tych Hi-Lite'ów, tylko chyba model EC, dosyć późny, trafił mi w ręce gdzieś w latach, na początku lat 2000. I jak ja zobaczyłem, że to jest rocznik taki sam jak mojego, tego pierwszego Zenita TTL, to byłem w szoku praktycznie, że wtedy na świecie robili takie aparaty, kiedy ja używałem Zenita. Nie, ja do Zenita nic nie mam, ale ja myślę, że ta Cosina w sklepie, do którego wchodził Japończyk, była dla niego tańsza niż dla mnie Zenit. W związku z tym oni używali i te Cosiny sprzedawały się bardzo dobrze. Na tyle bardzo dobrze, że w 1969 roku firma jeszcze Nikko postanowiła założyć przedstawicielstwo w Europie, dokładnie w Holandii, dokładnie w Amsterdamie. Założyli przedstawicielstwo, które zajmowało się nie tyle sprzedażą ich aparatów w Europie, co pozyskiwaniem klientów, dla których oni mogli wyprodukować aparaty. Oni mieli trochę inną politykę rozwoju firmy. Mówi się tak, że firma Cosina wyprodukowała więcej aparatów pod cudzymi nazwami niż pod swoją własną. Zresztą z tego powodu chyba firma Nikko w 1973 roku zmieniła w ogóle nazwę na Cosina. No, dzwonił, powiedział, ja jestem z firmy Nikko, przepraszam, to pomyłkę. Ja jestem z firmy Cosina. A, Cosina, to ja wiem, bardzo dobre aparaty. W 1979 roku firma już wtedy Cosina wyprodukowała swój najsłynniejszy model, czyli Cosina CT1. Ja mam CT1A. Patrzę, czy dobrze wziąłem. Bez sensu. Tamta stara jest ciężka, a ta jest lekka, leciusieńka. To jest plastikowy aparat. Tak, jak najbardziej plastikowy. Czy tam jest coś metalowego? To nawet chyba magnet nie jest metalowy. A nie, magnet jest metalowy. Magnet jest metalowy, zresztą magnet jest typu Pentax K. I takie produkowała cała seria CT była z magnetem, cała seria C była z magnetem Pentaxa K. I ten aparat, czyli Cosina CT1A, ma migawkę Kopal, filmy Kopal, mechaniczną, całkowicie mechaniczną. Rok 1979 czy 80, jak już tego aparatu, to już były czasy migawek elektronicznych, gdzie producenci zaczynali kombinować nad tym, żeby jak ułatwić pracę fotografowi, czy jego przyjemność zrobić większą, czyli a ty ustaw tylko coś, a my do tego dołożymy drugi parametr, albo my w ogóle wszystkie parametry ustawimy za ciebie i tylko musisz wykadrować, ustawić ostrość i zrobić zdjęcie, a już niedługo, parę lat później powstała era aparatów z autofokusem, to w ogóle już nic nie musisz robić, możesz tylko podnieść aparat. W tej chwili czekamy na erę, kiedy aparat sam będzie się podnosił. Nie, są na skrzyżowaniach dróg, są aparaty schowane w takich żółtych skrzynkach i tam nie trzeba nic robić, same robią zdjęcia. Natomiast wtedy oni wypuszczając ten swój CT1, CT1A, CT1 Super, czy CT1G później jeszcze, tam było jeszcze kilka modeli tego aparatu, w sumie oparte na tym samym praktycznie korpusie, postanowili produkować małe, lekkie
tanie aparaty. I to nawet nie chodzi o to, że on był przestarzały wtedy. On przestarzały może być nawet i dzisiaj, co nie zmienia faktu, że to jest bardzo przyjemny aparat w użytkowaniu. Zacząłem mówić różnicę między CT1 a CT1A. Pierwszy CT1 miał wskazówkę, miał migawkę filmy Kopal całkowicie mechaniczną od 1 sekundy do 1/1000 części sekundy i czas B oczywiście, z czułościami możemy ustawić ręcznie oczywiście, czułości od 25 ISO do 1600 ISO. Miał miernik światłomierz centralnie ważony w środku na komórce CDS z zakresem od 3EV, czyli bez szału nie ma, czyli jak będzie ciemno, to on nie będzie mógł mierzyć, ale do tego, żeby robić amatorską zdjęcie, to bardzo spokojnie wystarczający. I to wskaźnik na wskazówce wychyłowej i wadę moim zdaniem największą, czyli zasilanie na baterii tej dużej 1,35 V. Dlatego ja osobiście wolę tą drugą wersję, czyli CT1A, która, znaczy to, że ma wskaźnik na LEDach, jest wygodny, ponieważ go zawsze widać. Czy jak nawet świeci mocno słońce i świeci mi w obiektyw, to i tak ten wskaźnik bardzo dobrze widzę. On całkiem przyzwoicie i szybko reaguje, natomiast przede wszystkim zasilanie jest na dwie baterie SL44, które są tanie, łatwe do spotkania i wygodne. Nie ma problemu, mogę mieć takich baterii kilka, cały blister w torbie i włożę. Zresztą jest mi to potrzebne tylko do tego, żeby mi działał światłomierz. Aparat sam z siebie działa bez światłomierza. Naciągam, naciskam spust i robi zdjęcie z rzeczy, funkcji, które ten aparat ma. Blokadę spustu. Jeśli naciągnę, i tak widać, tak widać. I to pokrętło będzie zamknięte jakby, to nie nacisnę spustu. Muszę troszeczkę cofnąć, i nacisnę spust. Drugą rzeczą, która jest samorezonujący się licznik, o czym nie powiedziałem jeszcze, jest samowyzwalacz. Naciągam samowyzwalacz. W momencie, kiedy nacisnę spust, to było słychać. On najpierw podniósł lustro i w tej chwili już odlicza czas, ale lustro jest w górnym położeniu, jak w profesjonalnych aparatach. Naprawdę. Aparat w sumie produkowany był w bardzo dużej ilości. Początek tego CT1 przyjmuje się rok 1979, natomiast zakończenie produkcji ostatnich egzemplarzy to jest 2017 rok. I to tylko dlatego, że firma Kopal przestała produkować migawki mechaniczne i z tego powodu prawdopodobnie zostały zaprzestane produkcja aparatów. Ale chciałem powiedzieć, Cosiny CT1 to nie tak, bo aparat był prosty, tani, w sumie bardzo przyzwoity. Znaczy, jeśli ktoś go wziął do ręki, tak jak ja, lubię ten aparat. To jest mój któryś egzemplarz, bo ja co jakiś czas go biorę, mówię, a nie, dawno sobie nie robiłem zdjęcia, sprzedam cię. Po czym mija, nie wiem, pół roku, patrzę, jejku, Cosina jaka ładna, CT1A, no to ja ją kupię z powrotem. I to jest chyba mój trzeci korpus, który ja znowu odkupiłem, znowu nim porobiłem zdjęcia i stwierdziłem, to jest naprawdę bardzo przyjemny, sympatyczny, tani, lekki aparat. Tani, bo nie jest skomplikowany, nie jest drogi, z mocowaniem na Pentax K, w związku z tym mamy do tego dostęp bardzo dużo, nie tylko oryginalnych obiektywów, zaraz powiem o obiektywie. Widać tu obiektyw, jaki mam założony? Nie widać. Znaczy nie widać nazwy z przodu. Zaraz opowiem, o jakim obiektywem robiłem zdjęcia. Natomiast w 1990 roku Cosina dla firmy Canon produkowała oparty dokładnie na tym korpusie, tylko w wersji Cosina CT1 Super, czyli wersja CT1 Super różniła się tym, że miała troszkę bardziej skomplikowaną migawkę, czyli z czasami do 1/2000 części sekundy. W związku z tym firma Cosina w 1990 roku rozpoczęła produkcję Canonów T60. Znaczy, mnie Canon T60 nie zauroczył. Nigdy. Co nie wiem dlaczego, bo znaczy dawno go nie miałem w ręce, to jest też prawda. Natomiast lubię Cosinę CT1A. Nie wiem dlaczego tamten Canon być może spodziewałem się czegoś innego. To były czasy, kiedy Canon wypuszczał mocne, solidne korpusy. Weźmy na to, nie wiem, no T90, przesadzimy T70, czy nawet ten amatorski T50.
T60 tak do nich nie pasował. Ale w 1993 roku firma Cosina produkowała aparaty Ricoh KR5 Super 2, tą drugą wersję Super. Dokładnie to jest Cosina CT1 Super, czyli ta z czasami do 1/2000 części sekundy. W 1995 roku rozpoczęła produkcję Nikona FM10. FM jest mechaniczną migawką. FM10 i to jest ten aparat, który produkowała cały czas do 2017 roku. Podobno jeszcze w 2020 roku można było kupić nowego FM10, Nikona FM10, który to był naprawdę Cosina CT1 Super, produkowany przez Cosinę. I to daje nam to, że Cosina ten model CT1 produkowała przez 38 lat. Część osób mówi, że takich mechanicznych aparatów długo produkowanych najlepszy jest Pentax K1000. Pentax K1000 jest dosyć dużym korpusem, a to jest małe i poręczne. I ja bym skłaniał się, miałem K1000, fajny, sympatyczny aparat, jest film o K1000, natomiast nie mam go już, a Cosinę mam. CT1A oczywiście, bo nie trafiła mi się CT1 Super. Pewnie jak tego sprzedam, a na pewno to nastąpi za jakiś czas, znowu spojrzę na półkę. Nie no, może iść do dobrych ludzi, bo ja to nie będę znowu robił zdjęć i znowu kupię i tak dalej, i tak dalej. Natomiast to, że wyprodukowała Nikona FM10, rozpoczęła produkcję w 1995 roku, nie było jeszcze końcem modyfikacji tego korpusu, ponieważ w 1999 roku Cosina przejęła prawa do nazwy Voigtlander i na podstawie tego korpusu tylko wycięła mu lustro, natomiast postawiła resztę, zrobiła Voigtlandera bez CL. To nawet tak uprościli, że nawet nie wstawili do niego żadnego wizjera. Mówiąc, co, nawet nie my, lustro, nic niego nie wstawimy, oni i tak kupią. Znaczy nie, no to jest oczywiście przesada. Voigtlander bez CL był przeznaczony do obiektywów bardzo szerokokątnych, które każdy ma swój własny wizjer, jeśli go nakłada na aparat. Później to zmodyfikowali, robiąc bez CR. Natomiast to też jest Cosina CT1, ten sam korpus. Tylko wydaje mi się w takim solidniejszym wykonaniu. Ten w Bessie jest takim jakby porządniejszym korpusem. Co do samego fotografowania nim, powiedziałem, bardzo prosty, wygodny, szybki do fotografowania aparat. Bardzo dobrze się ustawia ostrość. Tu są kliny, w związku z tym ja lubię kliny. Ja mam lekką wadę wzroku i kliny poprawiają mi ustawianie ostrości, więc lubię kliny. Mamy te baterie SL44, o których już powiedziałem, czyli nie mamy problemu z zasilaniem. Światłomierz działa na diodach, na LEDach, które są wyraźne. To jest plus, kółeczko lub minus. Naciskam na spust leciutko i teraz muszę za pomocą obracania pierścieniem przysłon lub pierścieniem czasów. I to jest w sumie tak, że ja jestem w stanie ustawić sobie przysłonę na jakąś tam, załóżmy na 8, naciskam lekko spust i widzę i jestem w stanie poprzestawiać i złapać to 0. Czasami jest tak, że przeskakuję z plusa od razu na minus, ale przeważnie da się ustawić 0 i ustalić później sprawdzić, jaki ja tutaj mam czas ustawiony. Nie ma żadnych informacji w wizjerze w środku, jaki jest czas, jaka jest przysłona, ale to nie jest aparat wyścigowy. To jest aparat do fotografowania dla przyjemności i fotografowania nim się dla przyjemności. Jakim obiektywem fotografowałem? Zastanawiałem się dłuższą chwilę tego, jaki obiektyw do niego podpiąć, ale ostatnio trafił mi się Tamron 2870. To jest wersja określana jako 59A z funkcją makro, ze światłem 3,5-4,5 i byłem ciekaw zwłaszcza tej funkcji makro. To jest tak, że mamy zoom obracany, ustawianie ostrości. Zoom jest bardzo króciutki, szybki. Ostrość też jest w sumie taka, że jakby oni już przygotowywali się do autofokusa, czyli mieli małe, szybkie przełączenie. Ustawiamy i możemy, jak dojdziemy do 70, jeszcze troszeczkę go taki lekki opór trzeba pokonać.
i robimy makro. Normalnie w tym położeniu najmniejsza jest 0,7 metra, natomiast jeśli przekręcimy na makro, uzyskujemy odległość minimalną 15 cm. Na szczęście możemy odległością ustalić na nieskończoność i wtedy jest tego 20 parę centymetrów, ale możemy zrobić na przykład takie zdjęcie listka, jak to tutaj po lewej stronie, i tam było mało światła. On jest otwarty jakby całkowicie. To jest na pełnym otwarciu przysłony, czyli na 4,5 zrobione. Kółeczka są okrągłe, natomiast ostrość jest do przyjęcia, bo gdyby go przymknąć, ale tam było za mało światła, ja bym musiał albo założyć czułszy negatyw do niego, albo mieć po prostu statyw ze sobą, czego nie miałem. Natomiast w momencie, kiedy robimy zdjęcia, o tak jak to na dole tutaj, gdzie mogłem przymknąć przysłonę tak do tych, większość mówi, że do 8. I to by się zgadzało, bo jeśli mamy przysłony od 5,6 do 22, to połowa jest w 8, czyli to jest to najlepsze miejsce, gdzie on powinien dobrze robić zdjęcia. I to zdjęcie jest mniej więcej o tych 8 przymknięte, może 5,6, nie pamiętam, a nie zapisuję, bo nie zapisuję. Natomiast widać w tym momencie jakość obiektywu. To jest naprawdę bardzo przyzwoity, dobry obiektyw. Jeśli go nie przymkniemy, czyli zrobimy tak jak ta drabinę na ścianie przy przysłonie tak w granicach tej 4,5, to jest też dosyć szerokim kątem, to ono już jest bardziej miękkie. Ale dzięki jasnemu obiektywowi można zrobić tak jak tamto zdjęcie w pomieszczeniu zrobione w ratuszu w Legionowie, gdzie spokojnie w takich warunkach jestem w stanie zrobić tym aparatem zdjęcie nieporuszone, ponieważ ma dosyć jasny obiektyw. I tu jest użyte akurat gdzieś środkowe ogniskowa, czyli gdzieś około 50 mm. Przy pełnym otwarciu jak najbardziej mamy bardzo ładne, bardzo dobrze naświetlone zdjęcie. Chyba że jak popatrzymy na ten obiektyw, soczewka jest bardzo wysunięta. Jeśli mamy jakieś światło, które nam świeci na tą soczewkę, to zaczynają nam się robić problemy. Tak, to zdjęcie po lewej stronie, które widać wyraźnie w momencie, kiedy światło wchodzi na soczewkę, ten obiektyw traci kontrast. To tutaj, żeby go założył, nie ma typowego gwintu, znaczy tu gwint jakiś jest, ale do niego była specjalna osłonka przeciwsłoneczna wchodząca na pieści, ale takiej, znaczy na bagnet, ale takiej osłonki nie mam. Natomiast sam obiektyw jest bardzo ciekawym obiektywem. Tamron, przy czym to jest Tamron Telemakro 28 73,5 4,5, czyli tak jak powiedziałem, określany przez fotografów, jako model 59A. Przy czym to jest aparat z adaptelem, czyli Tamron Adaptal, co jest, ja mam kilka takich aparatów, kilka obiektywów takich, ponieważ mam kilka adapterów do różnych systemów i mogę osobiście przypiąć zarówno do Canona, jak i do Nikona, i z tego powodu chciałem go przetestować, żeby zobaczyć, czy warto używać go jeszcze jakimiś innymi aparatami. Nie mam na M42, bo jakbym go miał na M32, to bym jeszcze go przetestował z cyfrowymi aparatami, do których mam przejściówkę. Natomiast sam korpus, bo o nim jest przede wszystkim, czyli Cosina CT1A, jak trafisz, kup, będziesz miał fajny, podstawowy, prosty aparat, który jeśli jedziesz na kajaki i boję się zabrać swojego Nikona F4 czy F5, to tego możesz spokojnie zabrać, nic mu się nie stanie, chociaż nie wiem, czy potrafi pływać, nic mu się nie stanie, na pewno strata w razie czego będzie mała, a frajda zrobienia nim zdjęć bardzo duża, bo to jest bardzo porządny korpus, zwłaszcza, że możemy go spotkać pod wieloma różnymi nazwami, także nie sugeruj się tym, że ja powiedziałem, że masz Nikona. Kup sobie Nikona FM10, będziesz miał to samo i tą samą frajdę fotografowania i będą ci twoje obiektywy od Nikona pasowały, ponieważ Nikon FM10 ma mocowanie Nikon F, tak samo jak Canon T60 miał mocowanie kanonowskie, Olympus OM2000 z 97 roku, co też, ale to o tym, jakie były aparaty zrobione, był film, on się nazywał Znany, nieznany aparat.
Chyba taki miał tytuł. Właśnie dokładnie o tej Cosinie CT1A. Natomiast tam chyba nie było zdjęć zrobionych nią i nią fotografowanie o niej jako takiej. A to jest naprawdę warty fotografowania aparat dla samej przyjemności robienia zdjęć. Dobrze, nie przenudzam. Dziękuję Ci za uwagę. Zapraszam do obejrzenia innych filmów, do obejrzenia galerii zdjęć, kilku zdjęć. Nie wszystkie mi, przyznam się, z niego wyszły, bo czasami coś mi szwankowało z tym adapterem i w sumie to tak połowę zdjęć mi skopał tak, że się nie nadawała, ale to jest wina przejściówki, nie samego obiektywu. Także galeria jest krótka. Zachęcam Cię też do przyłączania się do patronów kanału albo do osób wspierających kanał, bo dzięki właśnie Wam bardzo dziękuję patronom i osobom wspierającym. Dzięki Wam mam pieniądze na to, żeby kupić negatyw i zrobić zdjęcia, wywołać go, zeskanować i móc przetestować kolejny, następny, ciekawy aparat po to, żeby kanał Fotografia Analogowa trwał i się rozwijał cały czas. Także bardzo dziękuję patronom, osobom wspierającym, Tobie za uwagę i do zobaczenia. Cześć.